Foam cleaner multifungsi yang paling cocok tuh dipakai untuk bersihin mesin mobil nih. Tinggal kalian semprot aja seperti ini. Nah, ini nggak akan konslet. Kalian jangan pakai air ya, nanti nyesel kalau konslet. Nah, setelah itu langsung disikat aja. Ini ada sikatnya pakai penutupnya ini, tinggal kalian gosok-gosok aja seperti ini. Nah, seperti ini kalau udah langsung kalian lap dan gak usah langsung jadi kinclong ya. Jadi jangan pakai air konslet. Nah, kalau ini bisa juga dipakai untuk dashboard mobil, untuk jok juga bisa ya. Bahkan untuk ban juga bisa nih, ban mobil juga bisa. Nah, kalau di rumah kalian ada sepatu kotor, pakai ini juga bisa. Murah dan juga bikin bersih. Tunggu apa lagi, langsung cekot aja di keranjangku. Gak bikin konslet juga.